Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai kơmơi kiăng ruai hăng tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ƀuôn sang. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai plơi pla ah, tui mơi truh pơ čar Thái anai krah mă 4 thŭn 3 blan kâo dŏ pơ čar Thái dih. Anŭn 4 thŭn 3 blan anai lĕ, kâo ƀuh phara tơlơi pơplih lăm čar Thái anai lĕ hmâo tơlơi rơŏt. Mơ̆ng thŭn kâo rai kơ hmâo tơlơi rơŏt ôh mơsĕ anai, yua anŭn thŭn anai kiăng truh čưm thŭn 2023 laih. Yua anŭn tơlơi anai abih bang met wa, mơi dŏ anih ña tač ngao anai mơ̆ lu kơ tơlơi mơi rơngot kơ ană ƀuôn sang, kiăng kơ mơ̆ ta hăng tơlơi Yuan kơ juă. Anai hrơi anai hmâo tơm brơi met wa ayŏng adơi ta dŏ čar tač Việt Nam dih, hmâo iâu rai. Yua dah dŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anăp djăp plơi. Ñu iâu anai pơ xã, iâu anai pơ huyện, iâu anai pơ tỉnh. Laih dơ̆ng găn hĭ ƀu brơi ngui ngor hŏk mơak kơ hrơi Noel ôh. Yua anŭn ayŏng adơi, hiư̆m pă lĕ ta ƀuh kơ tơlơi anai, tơdah ta hmư̆ ñu, ƀôdah ta gưt ñu hiư̆m pă. Mơ̆ng pran jua ta, ta hmâo tơlơi mơak mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng kơ ih thâo pơhiăp glaĭ, ƀôdah ruă ruai. Tơlơi anai mơi thâo krăn kơ tơlơi anai. Tơlơi hrơi Noel, ƀu djơ̆ sa boh lŏn čar Việt Nam ôh. Laih tơkăt djơ̆ sa boh čar Mi lơi. Tar ƀar lŏn ala anai hrơi hrơi adrông Khua Yang Yêsu trŭn pơ ala anai. Laih dơ̆ng kơ tơlơi hlơi mơnuih kăm thâo ƀuh tơlơi pơkăč. Tơlơi anai hăng tơlơi hmâo pran jua pơplih phrâo. Pran jua pơplih phrâo mơ̆ kơ hrơi Noel anai. Anŭn ƀơi arăng lĕ ñu yap Noel, Noel kơ̆t Noel lĕ, Noel hơdơr. Jing ƀing đang ta rŏng ngă mơnuih, ñu čuă ƀing phung hơđeh. Ñu pơyơr drăm gơnam. Jing hrơi Noel lĕ yơh. Yua kơ̆t ñu hmâo ông già arăng lŭk, hĭ yap ông già Noel. Ông già Noel lĕ ñu đuaĭ hyu djăp anih. Ñu pơyơr đa tui hlơi kơ hmâo, tui hlơi drăm gơnam kơ hmâo, đa pơyơr kơ ƀañ, đa pơyơr kơ drăm gơnam, đa pơyơr ia jâo, lu ta hăng tơlơi pơyơr pơala anai, pơyơr kơ mơnuih. Anŭn kơ̆t ngă, ngă anŭn Yuan pia tượng trưng brơi kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀuôn sang, mơnuih ta ƀar ala đưm đă rơnŭk hlâo kơ anŭn hmâo laih hă. Kơ Noel ka ôh. Rơnŭk yua thời Cựu Ước. Či ƀai rơnŭk hmâo Noel. Jing rơnŭk Khua Yêsu rơnŭk trŭn hră phrâo. Či iâu Tân Ước. Mơsĕ anŭn tơlơi Tân Ước anai lĕ abih bang ñu trŭn ƀơi ala anai hiư̆m pă ta ƀuh. Kơ tơlơi anai, ñu trŭn ala anai. Khua Yêsu trŭn ala anai lĕ hmâo tơlơi rơŏt. Anai rĭm čar ñu ngă kơ tơlơi anai. Jing Ơi Adai hmâo sĭt. Lŏn ala hmâo sĭt. Laih dơ̆ng abih bang bruă mơnuih ƀơi soh lŏn ala anai tơdah ta ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai. Sĭt nik ta lu tơlơi kơƀah yơh tơ. Anŭn kơ tơlơi tŭm klôm anai lĕ brơi brơi ta hŏk mơak. Ƀu djơ̆ ta pơdrŏng sah ôh, ta ngui hŏk mơak kơ Noel. Ƀu djơ̆ ta dŏ tơlơi rơnŭk rơnua ôh, ta hŏk mơak kơ hrơi Noel. Ƀu djơ̆ ta tơnap tap, ră krư̆, čăm ƀing, laih dơ̆ng arăng wai ta ôh, ta hŏk mơak kơ Noel. Khă dah ñu krư̆, ăt mơ̆ng pran jua ta hŏk mơak kơ hrơi anai, mơ̆ng anai anăp hiam truh hrơi Noel laih. Anai lĕ lơ 20, dŏ rơma hrơi dơ̆ng. Mă mă dŏ pă hrơi, dŏ, tơlơi lơ 24 truh lơ 25. Anŭn anai hlơi ƀing ayŏng adơi, ayŏng plơi pla, ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Hlơi dŏ sang anŏ, đa dŏ rơkơi, dŏ sang krư̆ mơnă, đa bơnai ană biă. Ta hơdơr iâu laĭ tơgơ̆, čuă ngui tơgơ̆. Laih dơ̆ng ta hmâo prăk mah ôh, ta kơnơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Laih čuh lŏm tơgơ̆ dŏ sang krư̆ mơnă. Brơi gơ̆ hŏk mơak. Brơi hmâo pran jua jơhul hăng tơlơi kơkuh kơ Ơi Adai. Pơ kơ ană čư̆ čan ta dŏ plơi pla, kơnuk kơna Yuan iâu. Laih dơ̆ng ƀu khă, ƀu brơi kơ hrơi hŏk mơak kơ hrơi Noel ôh. Anŭn anai ƀing ta khŏm hmâo pran jua hŏk mơak mơ̆ kơ tơlơi anŭn. Laih dơ̆ng ñu ƀing Yuan ñu thâo krăn kơ Ơi Adai. Laih amĭ ama ñu kăn thâo krăn lĕ, ană biă ñu pô ñu sĭ tơl mơ̆ ƀing Yuan. Ƀing Yuan klin anai met wa. Yua anŭn arăng ƀu kiăng ôh, tar ƀar lŏn ala arăng lu mơnuih, arăng ƀu hơ̆k mơak ôh kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam. Arăng hơ̆k mơak hăng tơlơi mơnuih, hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn. Yua anŭn kơ anai kâo hmâo mơta kơ ôh, ruă wĭ đĭ hăng tơlơi hơ̆k mơak krăp met kơ hrơi Noel. Anŭn ču lŏm abih bang met wa, ih ƀôn sang wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t tơ Canada, Phần Lan, New Zealand, lu tiểu bang. Brơi ih hăp pran jua hơ̆k mơak kơ hrơi Noel, iâu laĭ kơ ană čư̆ čan ƀôn sang. Dŏ kơ tơlơi ngut ning, dŏ kơ sang krư̆ mơnă, dŏ kơdŏp dlai tlô, dŏ kơdŏp anih čar Thái Lan, ƀôdah anih Campuchia, ƀôdah Philippin, ƀôdah Arab Saudi, lu ayŏng adơi, amĭ ama plơi pla ta, ană mơ̆n, ană čô, đa đuaĭ hyu mă bruă čar dih, đuaĭ čar anai. Prăp met kơ hrơi Noel. Sĭt nik ta hơdip lăn anai lu tơlơi ta kơƀah sum ao čut, năng ƀơ̆ng huă. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ta đa met wa, ayŏng adơi, ñu kơƀah ôh. Lu mă tơlơi pơmĭn ta djăp. Djăp djang. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klôm kơ mơi yơh lĕ ruă wê. Tui ƀing Yuan ta dŏ hăng Yuan ayŏng adơi plơi pla amĭ ama ta lĕ, ơi yă ta dŏ hăng Yuan hiư̆m pă ta ƀuh. Yuan kơ thê ñu mă ta, ñu krư̆ ta, ñu čăm piêng ta. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ta met wa, ñu ƀu thâo krư̆ ôh. Kơ ih ñu dưi mă, samơ̆ tơlơi pơmĭn ih ñu ƀu thâo mă ôh. Yua anŭn Yuan ñu hil pơmă, ñu ƀu brơi ta gum gôp ôh. Hơget lĕ ñu hil kơ ta ngă Noel, ñu lĕ ta ngă Noel lĕ. Ñu lĕ ta pơkơdơ̆ng ta ñu. Anai yơh. Yua anŭn ayŏng adơi, ƀôn sang, ta ƀuh kơ tơlơi dêh tleh tlah, kơ tơlơi hơdip Yuan. Anŭn mơ̆ng anai hmâo mơta gơ̆t ôh, mơi đung đĭ hăng tơlơi yơh lĕ ruă wê đa lĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo hơ̆k mơak kơ hrơi Noel, kơ tơlơi čŏ ngui, hăng tơlơi hơ̆k dŏk hăng hrơi prăp met kơ hrơi Noel. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klôm mơi ruă wê. Ta đăm mĭn ƀuh kâo anai tơnap tap lĕ ƀu hmâo brơi ƀơ̆ng ôh. Hiư̆m ta hmâo pơngui Noel. Đa ƀuh kâo anai tơnap tap lĕ kâo dŏ pơ čư̆ čan anai kâo ta hmâo sang dŏ ôh. Ƀu hmâo ayŏng adơi ôh, kâo ƀu dưi ngui Noel hmâo ôh. Ƀing ƀă pă nao pă dŏ. Tăp năng pơ rơngiao ta ta hmâo Noel ôh. Ta ƀu hul samơ̆ mơ̆ng pran jua ta hơdơr kơ Ơi Adai. Trŭn lăn anai gơ̆t ñu trŭn. Ñu trŭn lăn ñu, ñu trŭn kiăng ta pơdrŏng sah, ayŏng adơi. Amĭ ama, hmâo ôh. Ñu trŭn ƀơi lăn lĕ ñu kiăng pơtlaih kơ tơlơi soh rĭm čô mơnuih. Yua dah tơlơi soh sat ta lĕ mơ̆ng ơi yă ta đưm dih lu laih. Truh tơ Ơi Adai khăp kơ mă kơ ană mơnuih. Laih ñu brơi ană ñu kơ Yêsu Krist trŭn lăn anai. Laih dơ̆ng brơi ta pơhlơi pô thâo đaŏ kơ ană anŭn, pô anŭn či mơ̆ rơblah. Ơ yơh. Yua tơlơi anŭn anai abih bang kơ bruă kơ mơi mơđung đĭ hăng ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta, brơi ta ƀuh, brơi ta thâo, brơi ta pơñen. Đa mĭn lĕ ƀuh kâo hmâo sang prong, teh đĭ, kơnăm ƀơ̆ng huă, kâo dưi ngă Noel pô. Abih bang wơ̆t ƀu mĭn. Yua dah Ơi Adai, Yêsu Krist trŭn mơ̆ng lăn, ƀu djơ̆ trŭn, ñu trŭn ƀơi pơdrŏng sah ôh. Ñu trŭn ƀơi ƀun ƀin, ñu trŭn ƀơi anih sŏ brŏ, anih war rơmô. Yua anŭn. Yua anŭn ta mă, yua dah ñu trŭn ƀơi hiam klă anai ñu mơnuih ƀun ƀin, mơnuih rin ƀun ƀu hmâo trŭn ôh ƀơi anŭn. Mungkin tơpưp ñu yơh. Yua anŭn ƀing ta, kơ abih bang tơlơi anai. Guah anai pap djai tơlơi hrơi anai lĕ jing hrơi rơŏt. Kơ đa ƀu djơ̆, pơčat hai đe rơŏt tar ƀar lŏn ala ñit anih Canada. Hơnai kâo ƀuh anai ayŏng adơi tăp črang lĕ tơlơi tuyết lu mă yơh snow. Laih dơ̆ng kơčưm truh kơ anih tar ƀar. Dah pơ anih Việt Nam anai rơŏt mơsĕ mơ̆n. Blan 12 anai. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi kâo brơi ih lăng Yuan iâu phong cảnh anai lĕ tơlơi rơŏt anai lĕ. Ƀuh yơh. Ñu hmâo kơthul. Mơsĕ anai. Rơŏt mă ñu tlôp ñu djăp anih. Ƀơi anih anai. Kơ tơlơi rơŏt. Yua anŭn mă mơ̆ng ñu iâu kơthul ñu thŭn blan anai ñu hmâo thŭn blan lăm. Mă anŭn 12 blan anai ñu hmâo rơŏt. Rơŏt ñu hmâo kơthul mơsĕ anai. Yua anŭn tơlơi anai djăp čar yơh, tơlơi rơŏt anai lĕ. Kơ hơdơr kơ hrơi Noel anai. Prăp met yua kơ rơ̆k kơ trưng anai brơi ta thâo. Ñu hmâo sương mù anai, hmâo kơthul anai. Lu kơ anih. Anai mơsĕ mơ̆n, tơlơi ñu iâu sương mù ta lĕ khuă, ta ƀôn sang, tơlơi Jrai lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi, anŭn ñu hmâo tơlơi rơŏt lu. hăng tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ, ñu hmâo tơlơi ăt, hmâo tơlơi pơiă. Yua anŭn. Laih dơ̆ng ta ƀu hmâo, ta hơdip ƀuh ta mơak nao hmâo. Abih bang tơlơi hơdip ta ƀuh kơ tơlơi anai. Yua anŭn, mông anai mơi dŏ anih anai lŏ mơi brơi ih lăng phong cảnh tơlơi ăt, tơlơi prăp met kơ hrơi Noel, tơlơi hơget mơi mơnam ta hơget ôh, mơi kơnơ̆ng pơhiăp, ruă wê kơ pap ñe, met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ană mơnuih, ană čô, abih bang kơ tơlơi ta dŏ, tơnap tap. Đa ană ƀôn sang ta thâo rin ƀun, sĕ huă ñăm ƀơ̆ng, kơ hnam kăn hmâo lĕ mơ̆. Đa čuă ngui nao pơdih nao pơ anai kăn dưi, kơ anai Yuan kĕ krê. Laih dơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak. Anai ñu lu mơ̆n tơlơi kơtŏk, Yuan ană ƀôn sang ta lu tơlơi kơƀah, samơ̆ abih bang tơlơi anai lĕ. Mă mơ̆ng hlơi thâo čô, pơdah čô hlơi thâo dua, dua tơlơi čuă ngui ruă ruê. Brơi hrơi ta hơ̆k mơak, ƀu djơ̆ ta hơ̆k mơak hăng tơlơi prăk mah ôh. Ta hơ̆k mơak hăng tơlơi juh alum, ayŏng adơi ƀôn sang ta. Yua anŭn mơ̆. Anŭn mông anai kâo pơjih kâo bơni biă mă ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla anih ta jĕ, kâo mơi ruă ruê. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung đĭ lu hloh dơ̆ng hăng prăp met kơ hrơi Noel. Hăng tơlơi hơ̆k mơak ană ƀôn sang plơi pla ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Bơni biă mă.